Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad neḍs ciṭuḥ, ad nɛeddi yiwen ufennan i tessnem akk, i tḥemmlem akk. Wagi d Ɛacur Lgendul. Neɣ akken i tessnem, Ɛacur Corona, ma tebɣam. Donc, azul fell-awen. Smeḥt-iyi kan nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma walaɣ ara taqerɛet n ccrab rrifi, akked lkas-inu, je suis pas un être humain. Leɛma d lxelq akk. Donc, juste une petite soirée kan i xedmen warrac Lgendul, Lqahra, tout ça. C'est un plaisir ad s-nsel. Mačči d asali akka i d-saliɣ ay asirem, mačči d asali, leɛnaya-k, ulac wa ad d-saliɣ. Juste nqeṣṣer kan akka ciṭuḥ. Racid, ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, ruḥ qewwed syagi. Yagi ad k-d-iniɣ. Asirem tilelli, ur k-id-saliɣ ara, ma ulac uɣilif. Mačči d asali akka i d-saliɣ, c'est pas le moment usali. Ma teḥwaǧeḍ-iyi, siwel-iyi-d ar privé, voilà. Tanemmirt-ik. Juste ad nesɛeddi Ɛacur Corona, ad nqeṣṣer cwiya yid-s, Ɛacur Lgendul. Bon. Voilà, voilà, par exemple. Ur d-sawal ara gma, leɛnaya-k, ma ulac uɣilif. Amjahed ur d-sawal ara, aql-i en direct, s'il te plaît. S'il te plaît, nekk ad k-in-yessiwel après. Ma ulac uɣilif, ur d-sawal ara, mais c'est pas vrai, ça. Ma ulac uɣilif, ur d-sawal ara. A gma amjahed, ur d-sawal ara tura. Aql-i en live. Aql-i en direct, ma ulac uɣilif, ur d-sawal ara. C'est bon ? Voilà. Tanemmirt. Allez, on y va. Ad nruḥ ad nesɛeddi ciṭuḥ. Ad tezhum ciṭuḥ, ad tqeṣṣrem cwiya, c'est tout. Donc, Ɛacur Corona, Ɛacur Lgendul, win ur t-nessin ara. Ah oui, ur tettwalim ara bien. Ẓer acuɣer. Ad xedmeɣ plein écran. I wakka. Akka ma tettwalim. Oh non, non. Merde. Qu'est-ce que je fais ? C'est pas vrai. Comme ça, normalement, oh là là. Bon, ad nɛawed, ad nɛawed akk s wadda, maɛlic. Ulac les moyens, ay atmaten, ur nesɛi ara les moyens. Ad k-xedmeɣ plein écran. Plein écran, akken ad tettwalim. Akka d-awiɣ akken akkinna. Mais c'est pas possible, ça. Wissen ma ça va, akkagi tsellem-d. Très bien, ṣaḥit. Dda Ɛacur, Dda Ɛacur. Ɛacur Corona. Vraiment, chapeau, Ɛacur Corona. Nuɣal toujours ar Ɛacur, xaṭer aql-i xedmeɣ mode d'écran. Rnu-yas asiwel-agi akk i d-ssawalen wigi. Bon, hop, c'est bon. Nruḥ tura ar taɣect nniḍen. Yiwet taɣect nniḍen diɣen takit. Toujours Ɛacur Corona, amek akken i tura xeddmen. Voilà, ilaq ad kkseɣ tagi waqila akkagi. Ad kkseɣ tagi, voilà, c'est bon. Hop, ad nruḥ akkagi. Ad nuɣal ar da. Awa, nekkni ur nessin ara akk lecɣal-agi, aytmaten. Ur nessin ara, ur nessin ara, ur nessin ara. Bon, tagi nesɛedda-tt-id. Akka, akka. Aywa, waqil tagi dayen nesɛedda-tt-id. Nruḥ tura ar tayeḍ. Ihuc akka xeddmeɣ akka, wallah ma ẓriɣ akk. Mačči akk d ayen i ilaq ad xedmeɣ, i xeddmeɣ, rǧu. Ad uɣaleɣ akk ar deffir, waqil akkagi. Ata. Voilà. Qerṣeɣ akk, ẓram. Ssineɣ ara akk nekkini lecɣal-agi, aytmaten, ẓram, 63 sna, kuni d tikayitin kan, d tikayitin, des dossiers, wa xaṭi akk lecɣal-agi akk. Ata, nruḥ ar da. Ad wen-d-rnuɣ, normalement, tella yiwet n la vidéo nniḍen. Mieux que ça. Atta dagi. Aya monte. Wa tali. Amek alarmi? Voilà, tagi iɛeǧben kini. Taɣect-agi iɛeǧben. Taɣect-agi ma wen-d-iniɣ teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ala, mačči d tagi. Amek akkagi? Tagi, acku wala tagi. Voilà. Taɣect-agi telha diɣen, slet-as bien. Ḥusin Xemmu, ur k-id-ttaliɣ ara tura, neɣ siwel-iyi-d en privé ma tebɣiḍ akka. Sɛiɣ Sufyan, justement, Sufyan i t-id-kkseɣ. Ur tettwaliḍ ara Sufyan dinna? Saḥit a Racid Ufella. Tanemmirt-ik a gma. Donc, argaz-agi, aytmaten, ilaq ad s-nexdem tajmilt, akken qqaren. Kini j'aimerais bien ad t-id-contactiɣ, ad t-id-awiɣ ɣer ɣur-i, ad s-xedmeɣ akka tadwilt, ad nqeṣṣer. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yelha wawal-agi. Ṣubb ar wasif. Ayen ay tewwet Lwiza. Tewwet lḥiǧab Lwiza. Ayen ay ugin ad s-fken lviza, tṣubb ar wasif. Nehar asdegdeg. Ya Muḥuc. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, kunwi akk aɣ-d-ittabaɛen, azul fell-awen. Azul d aḥmayan ar kulli, ad nkemmel akka ciṭuḥ, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt-nwen akk, ugad mazal ur ṭṭisen ara. Ad nkemmel akka cwiya, deg leɛḍil ad teṭṭsem. Ad d-neḥku ciṭuḥ akka-yi, kra n tezlatin. Wagi d Ɛacur, Ɛacur Lgendul, ad ttsellimeɣ fell-as mliḥ mliḥ. Ma yella isell-aɣ-id, yettwali-aɣ-id, j'aimerais bien akka ad t-id-nawi, ad nqeṣṣer yid-s, ad s-nexdem akka tadwilt, pourquoi pas, argaz lɛali, d aqcic lɛali. Sincèrement, d yiwen i ḥemmleɣ aṭas nekkini, sincèrement, d yiwen i ḥemmleɣ aṭas, axaṭer d yiwen lɛebd ixedmen les moments difficiles, ixdem leḥwayeǧ vraiment formidables, ixdem leḥwayeǧ énormes, ur t-ixdim ara, wacu ur t-ixedmen. En plus, qqaren-as Ḥmed Aberkan, ikra-yi-d Canal Plus, ma nekki d Ɛacur i d-nexdem Canal Plus, voilà. Ula d Ɛacur daɣen takit iɛawen-aɣ di ccɣel-agi. Nekkes akk meḥsub kra les tabous akken ur nemɛin ara. Nettwali-tent d idurar, d ilaha, netta finalement, c'est des choses i yellan di le corps n lɛebd, i yellan normal, i yellan ilaq ad t-ḥefḍen akk medden, ad t-slen akk lɣaci, ama d agrud, ama d à partir de 16 ans, 17 ans, ilaq ad yissin akk ayen akk i d-neqqar, ayen i d-nhedder, ama ixeṣṣer, ama ndipasi ciṭuḥ, bien sûr, les limites, lameɛna d ayen ara t-yeṭṭfen, deg wagi ara d-iɛeddi, deg wagi ara iẓer, ur d-qqar ara aqcic, ur s-theddreḍ ara ɣef tayri, ur s-theddreḍ ara ɣef lɛecq-agi, ur s-theddreḍ ara ɣef tmeṭṭut, ur s-theddreḍ ara ɣef umeṭraḥ, ur s-theddreḍ ara ɣef dderya, ur s-theddreḍ ara ɣef lecɣal-agi akk ilaq ad s-thedreḍ, ad yissin, ad iwali, ad yili prêt, bac akken azekka ad yili ula d netta ad d-yaččar taqbaylit. Donc, ad twalim les publicités qwant ar Ḥmed Aberkan tineggura-agi, ad twalim les publicités-agi, tella wigi akk ur ttamnet ara, ad wen-yini ṛṛuqya, wihin, ayen, wigi akk i d-ikeččmen akk, sincèrement, Rachid Oufla, merci, ça me va droit au cœur, oui. Sofiane ḥemmleɣ-t, Dda Ɛacur ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ-ten akk, d lɛibad i ḥemmleɣ aṭas. Voilà. Tanemmirt-ik, ḥuddu ḥunu fell-ak. Alors, ad nqeṣṣer akka cwiya. Ddunit, teẓram akk amek tga. Ad d-iniɣ, ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita, ay aḥbib lebɣi-w ifal, yeǧǧa-yi ur t-qḍiɛeɣ ara. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara. Donc, ad wen-d-iniɣ, asefru-agi, tzemrem di lakul ad teɣrem, gar-awen ad txedmem, ad tesfehmem. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Akken tebɣuḍ tiliḍ, d lɛebd i telliḍ, akken tebɣuḍ tɛiceḍ, akken tebɣuḍ tesɛuḍ, ama d ṣṣeḥḥa, ama d idrimen, ama d lefhama, ama d lɛeqliya, ama d iḍarren, d ifassen, 42, 45, ama d dinna hna migi, afus-iw nekkini d lmesḥ, ẓer, s wagi ttɛemmireɣ taberwiṭ, ad xedmeɣ akka, une, deux, keččini s lmesḥa, nekk s ufus-agi, s ufus-agi, keččini s lmesḥa, ad k-zwireɣ ma ččareɣ taberwiṭ. Mi akken bɣuɣ, zwareɣ, k-ččareɣ taberwiṭ, meɛna ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Anwa ur nečči tiyita, nečča akk tiyitwin. Ulac ur nečči ara tiyita, donc wagi c'est pour dire aux gens, akken tebɣuḍ tiliḍ, ne te décourage pas. Xas teččiḍ tiyita, xas teɣliḍ, yiwwas kan tôt ou tard ad d-tekkreḍ. Donc, ay aḥbib lebɣi-w ifal, yeǧǧa-yi ur t-qḍiɛeɣ ara. Anwa ur nwala ara lebɣi-s ifal, iruḥ, yeǧǧa-t. Sini dayen tekfa fell-i ddunit, mazal kan ad d-yaɣ tamrart, ad iruḥ ad iɛelleq iman-is. Ala, xaṭi a gma, ṣber ciṭuḥ, yiwwas kan, d ulaqrar ad yali wass, d ulaqrar, après chaque pluie, il y a toujours le beau temps. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa uf ur ɛeddant ara. Seqsi win i k-iɛeǧben, ad tafeḍ yewwi-t uḥemmal, u ɛeddant fell-as. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa uf ur ɛeddant ara. Donc, ad s-id-ɛiwdeɣ, ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Ay aḥbib lebɣi-w ifal, yeǧǧa-yi ur t-qḍiɛeɣ ara. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa uf ur ɛeddant ara. Tura ma d-iniɣ aẓru, d aẓru, ili-k d aẓru. Iǧhid akken i k-yeɛǧeb, yezmer yiwen ad d-yawi tafḍist ad k-yerẓ. Ili-k d uzzal, aman ad k-ččen, tuɣaleḍ neɣ la rouille ad k-tečč. Tfehmeḍ? Ili-k akken i k-yeɛǧeb, mais toujours tella lḥaǧa izemren ad k-tesseɣli. Ili-k akken i k-yeɛǧeb, ṣafi, qqim kan a gma gar yemdanen, qqim kan d azedgan, d amelḥan, Azul a Ɛli Mimud, azul fell-ak. Acḥal ay ur k-walaɣ ara. Ah, Meḥmudi, azul a Meḥmudi. Donc, tella yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen, takit des fois netteɣlaḍ. Netteɣlaḍ, par exemple, wigagi yettabaɛen zzin, yettabaɛen ccbaḥa, yettabaɛen Ǧuǧa, Ǧuǧa, azul fell-am a weltma. Ur teṭṭiseḍ ara. Ruḥ ad teṭṭseḍ, ad testeɛfuḍ, kemmini d taxeddamt. Donc, azul a Ǧuǧa. Alors, tella yiwet lḥaǧa nniḍen ad wen-tt-id-rnuɣ, ay atmaten. Lḥaǧa très, très importante dans la vie, enfin, le quotidien, i d-ɛeddaɣ nekk, je parle de moi-même, je sais qu'ayen i d-ɛeddaɣ nekkini, aṭas i t-isɛeddan, aṭas i t-isɛeddan, ahat aṭas i t-isɛeddan plusieurs fois. Lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Des fois, netteɣlaḍ, ama d taqcict, ama d argaz, ama d takeṛṛust, ama d akamyu, c'est-à-dire, je parle de la matière, de l'être humain, de, je sais pas moi, twaliḍ izem yecbeḥ, mais ha, ḥader ad tqerribeḍ ar ɣur-s. Xaṭer aṭas i s-yeqqaren, yeɛni, ah, yemleḥ yizem-inna, lɛerḍ ruḥ ar ɣur-s, ad t-id-tzemḍ, ad t-id-tzedmeḍ ar ɣur-i. Ala, ur ttqerrib ara ɣur-s, ad k-yečč, ad k-yečč, ad k-yegzer. Fehmeḍ? Yecbeḥ yizem. Fehmeḍ? Des fois llan yimcac, d amcic d amecṭuḥ akka, ad k-yeɛǧeb, bṣaḥ ad tqerrbeḍ ad k-ixbec, d aqjun. Qqaren-ak, azul a weltma Ǧuǧ, qqaren-ak lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. C'est-à-dire ad twaliḍ lḥaǧa-nni, tmuɣli-inek temleḥ, tezyen, tecbeḥ. Ad tafeḍ diɣ llan yergazen, ad k-d-yezmumeḥ akka, ad k-d-yefk sourire, netta daxel wul-is, ay atmaten, d ssem i yesɛa, d azrem. D ssem, mačči n uzrem, le serpent à sonnette. Lakin tren, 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 tcerfaq, iwwi-k. D askurpyun. Ah oui, d réservoir. Kulci yewwi-t. Donc, lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Mi tegliḍ s ul-is qesseḥ, cnan fell-as imezwura. Donc, ad netbeɛ toujours, nettuɣal, qqaren-ak zik-nni les politiciens, par exemple, mi bɣan, les journalistes, les politiciens, qqaren-ak mi bɣan ad fken un message, ttaken-t i yifennanen. Ifennanen, mačči am ass-agi. Ass-agi, les politiciens ur ttaken ara le message i yifennanen. Les journalistes ur ttaken ara le message i yifennanen. Les journalistes ttesyin amek ara d-akren ar ifennanen. Amek ara ččen asurdi ar ifennanen. Ad yili un chanteur neɣ acu, ad zzin akk les journalistes, ad berzen akk asawin, bac ad d-awin. Bac ad d-awin, mais pas pour lui passer le message. Ulac ajournaliste i d-ufiɣ ass-agi iruḥ, ad wen-d-fkeɣ kan un exemple, par exemple, Ṭaher Ǧaɛut, d yiwen, iruḥ yiwen ufennan ar ɣur-s, yenna-yas ugin ad yi-d-sɛeddin yiwet taɣect di la chaîne 2. Iruḥ-d à la chaîne 2, yenna-yas, ilaq ad tesɛeddim le message-agi, parce qu'il est très important. C'est vraiment formidable. Tu vois amek i s-yenna? Yenna-yas ilaq ad tesɛeddim le message-agi parce qu'il est très important. Ur s-yenna ara ad tesɛeddim taɣect-agi. Yenna-yas ad tesɛeddim le message-agi parce qu'il est très important. Vous voyez à peu près, zik-nni les journalistes, par exemple, avec ifennanen, xeddmen akken. Tura xaṭi. Tura, même ifennanen, les journalistes, llan les journalistes, llan ifennanen yettaggaden les journalistes. Ur yezmir ad iqerreb ar ɣur-s, parce que ass-agi ajournaliste, c'est, amek i s-qqaren, c'est le format de l'État algérien, neɣ la forme, neɣ xelqen-t-id, l'État algérien xelq-it-id, s la devise-ines, txelq-it-id, texdem-as daxel am lmuslimin-agi, ɣef tmeṭṭut, texdem-asen l'appareil daxel, tameṭṭut zzaniya, tameṭṭut diri-tt, tameṭṭut cciṭan, tameṭṭut d amikṛub, tameṭṭut d aɣyul akked uqjun aberkan, tameṭṭut akka, xedmen-asen daxel-agi, même les journalistes ass-agi, c'est la même chose. Ur d-nettaf ara journaliste écrivain. J'ai jamais vu un journaliste écrivain ass-agi. Ma yeffeɣ-d journaliste écrivain, c'est que dans son intérêt. Son intérêt, de toute façon, je vois pas, j'ai pas vu un journaliste yellansin di lektiba. Un bon journaliste d wid yellansin di lektiba. Ruḥ akk les journalistes i walaɣ nekkini, français kan, ur ttruḥuɣ ara ar Lalman neɣ ar Legliz neɣ acu, akk les journalistes i walaɣ sɛan akk tiktabin. Akk les journalistes, ruḥ win i k-iɛeǧben, journaliste connu di le monde kamel. Je parle pas des animateurs, widak ixeddmen akkagi, d-ttawin ifennanen, neɣ d-ttawin ceṭṭḥen, neɣ d-ixeddmen, d-ttprésentin, les présentateurs. Non, c'est pas ça. Je parle des journalistes, les vrais journalistes, wigad ixedmen la licence en journalisme. Donc toujours kettben taktabt. D'ailleurs, yiwet tikkelt yiwen ujournaliste, d ayen ḥeḍreɣ nekkini, di TF1, yeffeɣ-d la retraite, iruḥ s axxam. Netta d yiwen ujournaliste qui a couvert beaucoup, beaucoup de guerres. Akk la guerre, akk yettruḥu, a sidi, mais ttxelliṣen-t, il est bien payé. Il est bien payé, tout ça. Yeǧǧa tafamilt-is, tameṭṭut-is, arraw-is, yebna-yasen une belle villa, la piscine, ssiɛqa, ad iruḥ pendant 5 ans, 6 ans, mi tekfa lgirra, ad iruḥ, ad d-yawi ameṣruf, ad d-yawi iṣurdiyen, ad sen-t-iḍeqqer s axxam, ad bnun, azekka-nni ad iruḥ, ad t-ceggɛen anda nniḍen, l'URSS, ar Marikan, ssiɛqa. Umbeɛd, asmi d-yewwi la retraite, yuɣal-d s axxam. Yuɣal-d, yufa-d arraw-is d irgazen, yemma-s, tameṭṭut-is, tout ça. Ad yeqqim akka deg uxxam, arraw-is ur ttqeṣṣiren ara yid-s, ttqeṣṣiren ala d yemma-tsen. Donc, c'est pas ça. Ad ten-twali akk ttaḍsan irkelli, yuɣal yenna-yak, wellah ar ǧeɛleɣ ar fell-i ttaḍsan. Ma kemm xeẓreɣ akkagi, axxam-inu, la piscine-inu, lmateryal-nni akk yellan deg uxxam-inu, imṭerḥen-inu, tikeryas swayes leḥḥun-inu, lameɛna, je suis comme un étranger chez moi. Umbeɛd nnan-as, et après? Yenna-yas, tout ce que j'ai regretté dans ma vie, c'est d'avoir consacré mon temps à mon travail, pas à ma famille. C'est-à-dire, ay atmaten, diɣen takit, ilaq, ugad-agi iḥemmlen akka aṣurdi, ugad iḥemmlen aṣurdi, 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 ilaq ad tefkem ciṭuḥ lmizan i tlawin-nwen, i tmeṭṭut-nwen, bon, tilawin-nwen, c'est-à-dire chacun sa femme, i warraw-nwen, chacun ses enfants, ilaq ad tefkem lqima, diɣ ad tefkem azal i wannect-agi, ur ilaq ara ad ken-iffeɣ leɛqel kan ɣef uṣurdi, am ujournaliste-agi. Donc, il faut apprendre, ad tettnadim, ad tfehmem, ad tferḥem. Ajournaliste-agi, par exemple, awal-agi yeqqim akka s wawal-agi di Fransa, selleɣ-as plusieurs fois, j'ai regretté d'avoir consacré mon temps à mon travail qu'à ma famille. Donc, la famille, elle est très importante que le travail. Xaṭer tura ma tufiḍ txeddmeḍ 35 heures par semaine, proposen-ak-id plus. Ma yella win ad teǧǧeḍ tafamilt-ik, in-as xaṭi. Xaṭer idrimen-nni n tfamilt-ik, tafamilt-ik coûte beaucoup plus cher qu'ayen akken ad d-ternuḍ d aṣurdi. Voilà. Wagi c'est juste kan akka en plus. Donc, lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa, mi tegliḍ s ul-is qesseḥ, cnan fell-as imezwura, i k-inefɛen siwa ṣṣeḥ, lekdeb ur d-iqeṭṭu ara. Yeɛya uḍar yugi tikli. Après un certain âge, yiwen lweqt, ad thebbreḍ, ad txeddmeḍ, ad tuqameḍ, saɛqa ad tafeḍ tu ne gagnes rien, tu es pour rien, yeɛya uḍar yugi tikli, d asawen i yettqabaleɣ. Obligé, obligé, c'est ça, la vie c'est comme ça. Yeɛya uḍar yugi tikli, d asawen i yettqabaleɣ. Taɛkumt ẓẓayet fell-i. Iẓri-w voilà. Yeɛya uḍar yugi tikli, d asawen i yettqabaleɣ, taɛkumt ẓẓayet fell-i, iẓri-w ur yettwali ara. Tessawaleḍ-d ur selleɣ, tessawaleḍ-d ur selleɣ. Tessawaleḍ-d ur selleɣ, ameẓẓuɣ, tessawaleḍ-d, tessawaleḍ-as ur yesli, ameẓẓuɣ ur isell ara. C'est-à-dire, ma lɛebd, à force, attention, ay atmaten, aql-aɣ nettimɣur, nekk, je vais vous donner un conseil. Les jeunes, agi kuli mecṭuḥen akk, ad wen-d-iniɣ, semma la tettimɣurem, iẓri ad ineqqes, aql-aɣ s les lunettes de vue. Akka tura, lukan ay d-tiniḍ ɣer-iyi-d, ay d-tregmeḍ dagi ur ttwaliɣ ara. Alamma lsiɣ tigi, lunettes de vue. Après, les lunettes de loin, sɛiɣ diɣen takit n waḍer de loin, ata dihin ad ttwaliɣ yis-sent loin. Tu vois, tesɛiḍ la vue ad tfibli. Tesɛiḍ même timesliwt, des fois, nekk ad ceɛleɣ deg uxxam télévision, je gêne mes enfants. Pourquoi? Ad ruḥen sneqs-as, sneqs-as, nutni sellen-d, mi nekk ur selleɣ ara. Cwi kan dagi llan les moyens, llan les moyens, il y a des casques, des casques Bluetooth-nni, ad tceɛleḍ télévision, ad terreḍ ɣer umeẓẓuɣ-ik, tu ne gênes personne, d kečč kan ara isellen. Kečč kan ara isellen, cwi dagi llan les moyens. Mi di tmurt, Attention, amɣar, ɛawnet ciṭuḥ, ur isell ara, ur isell ara meskin, voilà. Allez, allez, ad nkemmel ciṭuḥ, acu bɣa ad neḥku akkenni. Yiwet tikkelt, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, ad wen-tt-id-ḥkuɣ bac ad neḍs ciṭuḥ. Yiwet tikkelt, asmi d-ffɣeɣ i lḥebs, nekkini ffɣeɣ la retraite à 50 ans. Donc, asmi d-ffɣeɣ i lḥebs, ufiɣ-d un bon paquet iṣurdiyen. Le rappel, la retraite, ssiɛqa, yenna-t, ufiɣ-d waḥed 200 millions akkenni. Jamais ẓriɣ 200 millions i ddunit-iw. Jamais ẓriɣ 200 millions. Aziɣ lḥebs-nni yenfeɛ-iyi, 270 melyun. Umbeɛd, ruḥeɣ ɣer la poste, jebdeɣ-d ssiɛqa, umbeɛd, ruḥeɣ, fkiɣ un chèque à la CNEP, bac akken ad récupérer. La poste ttagni i d-fken aṭas, i d-fken kan, par exemple, 14 millions, semaine après 14 millions, ttawiɣ-ten-id s axxam, nekkini comme zedɣeɣ i Tbuqart, zedɣeɣ i Tbuqart, snat texxamin kan akkagi di lexla, ccɣel, c'est pas en sécurité. Après, quand même, imagine-toi, 270 millions, iwɛer a winnat. Anda ara ten-terreḍ, anda ara ten-tjemɛeḍ? Teǧǧeḍ i la banque, ad k-ten-ččen, ad k-ten-akren, Khalifa Bank yettaker. Ayma! Ad truḥeḍ ɣer la CNEP, ad s-tiniḍ ad jebdeɣ iṣurdiyen, ad k-inin xdem-d la demande, uɣal-d après. Agad Rebbi d iṣurdiyen-iw, la poste. Ulac, ulac, sagi, baḥ, ulac iṣurdiyen. Alors, ssufɣen-iyi leɛqel. Nniɣ-as, la poste, kkseɣ-ten-id. La CNEP, kkseɣ-ten-id. La banque, ur ten-ttawiɣ ara. Jamais. Ad awiɣ iṣurdiyen-iw ar la banque. Après, Khalifa Bank, kullec. Ḥmed Uyeḥya, ssiɛqa, ma twalaḍ la banque-nni teɣleq, iṣurdiyen-ik ruḥen. 270 millions. Ddin Ṛebbi, 2014. 270 millions, ɛewqeɣ amek ara sen-xedmeɣ. Aḥeqq Ṛebbi, ay atmaten, ar deg umkan-iw i ṭṭsen. Ar deg umkan-iw i ṭṭsen. Aha, xedmeɣ-asen ameṭreḥ, xedmeɣ-asen ccɣel d lɛebd yeṭṭes akkagi. Nniɣ-as, ukan yekcem-d wabɛaḍ ad ten-yaker, mecku ulac-iyi, ad s-yini d lɛebd i yeṭṭsen dinna, ahat ur yettqerrib ara. Aḥeqq Ṛebbi ar akkagi. Tettwalim yeɛni amek nga s Leqbayel. Uɣaleɣ ttxemmimeɣ 270 millions, qqimeɣ waḥed 2 jours ur ffiɣeɣ ara, ur swiɣ lbirra, ur d-uɣeɣ ccrab, ur zmireɣ ara. Lukan ad ffɣeɣ, ad ten-awiɣ yid-i. Ahat ad yi-ɛerrin, neɣ ad yi-remarkin, neɣ ad sen-ttesriḥ, la wid yesriḥayen iṣurdiyen, ẓer. Nehar 100,000 ad t-id-yesraḥ lǧib-ik. Ad ixem. Ah oui, llan Leqbayel, teẓriḍ, ad k-id-ixezzer akkagi, ad txedmeḍ akka, sini bla Rebbi ad ini llan. Ay ma, akka i xeddmen. Ah, yenna-ak d'ailleurs yiwet tikkelt yiwen i ssuq, amek i ttgabaren i ssuq, yenna-ak, lweqt-nni mi ttaɣen akk akraren, lweqt akka n ssuq i lɛid, akka ttaɣen-d akk akraren, ttruḥun yemɣaren, ttawin aportefeuille akka yeččur d iṣurdiyen, 4 imelyan, 3 imelyan, ad d-yaɣ ikerri i lɛid, ad iruḥ. Mi yewweḍ, amek i sen-xeddmen? Ad s-ixdem akka, nnas, aya, ukren-as iṣurdiyen-is. Ad ixdem akka, ah, sini ṣafi din i llan. Mbeɛd ad t-tebɛen, ad wten s lmus lǧib-nni-ines. Neɣ ad ixdem akka. Ah, llan. Donc, mačči nekk umi d-heddren. Nutni exprès bac ad walin anta lǧiha i yeǧǧa iṣurdiyen. Ma à droite, neɣ à gauche, neɣ s wadda, neɣ ẓran nekni imawlan-nneɣ zik, msakit, ttkliɣen-ten akk, s awal sin, ixdem akka, ma ṣṣeḥ ukren-as-ten, neɣ. Bon, maɛlic. Meɛna la presse yenna 270 millions, ddin Ṛebbi Muḥemmed, amek ara xedmen? Lwacul akk ruḥen-d ar Fransa, zewreɣ-ten-id axaṭer imi kecmeɣ ɣer lḥebs akken kan, serwleɣ-ten-id ar dagi, puisque sɛan imawlan-nsen, sɛan xwal-nsen dagi, wwin ruḥen-d akk ar. Umbeɛd ttxemmimeɣ, qqareɣ-as tura amek ara sen-xedmeɣ iṣurdiyen-agi? Ih, ya ddin Muḥemmed. Ad ten-ǧǧeɣ deffir uxxam, agadeɣ ad ten-id-afen, ad d-yaf mmi-s ɛemmi. Ih, bla Ṛebbi ar ten-yawi. Ih, sɛiɣ yiwen mmi-s xalti diɣen, mmi-s ɛemti, juste à côté i yezdeɣ. Yettɛassa-yi-d deg zgar ṭṭaq. Ma ffɣeɣ yeẓra, ma kecmeɣ yeẓra, ma wwiɣ tameṭṭut yeẓra, ma ur d-wwiɣ ara tameṭṭut yeẓra, ma qḍiɣ-d yeẓra, yezgar ṭṭaq. Yenɣa-yi winna. D'ailleurs, ass-nni mi d-wwiɣ iṣurdiyen, nniɣ-as sûr yeẓra, ad d-yettgabar d iṣurdiyen-agi. Ccek. Xedmeɣ ccek d axeṣṣar. Alors sɛiɣ akkenni yiwet tḥanut, znuzu kan ayefki d weɣrum. D aya, ulac ccrab, ulac lbira, ayefki d weɣrum. Ad ruḥeɣ ad traversiɣ abrid, Win i d-mmugreɣ ixẓer-iyi-d, ad d-yini ṣaḥit, ad s-iniɣ bla Rebbi ad iẓer sɛiɣ asurdi i texxamt-inna. Ad iruḥ ad d-igaber. Akken d axeṣṣar, ccek, 270 melyun, din n Rebbi. Bon, maɛlic, as tura amek ara xedmeɣ, ddin Muḥemmed, awa, ssmana ur swiɣ ara lbira, ur swiɣ ara ccrab, ur tečči ara akkagi. Acu n l'idée i d-iruḥen? Aw kan wa d-yafen. Acu n l'idée? Ah, kan wa ɣ-d-yafen acu n l'idée. Nwali ma la tḥercem. Acu n l'idée i d-iruḥen? Ass-nni décidiɣ ad ruḥeɣ ar Iɛeẓẓugen, ad d-awiɣ ccrab, ad d-awiɣ lbira, meqqar ssmana ur tteffɣeɣ ara akk i tbuqart akk. Aw kan. Ulac wa d-yafen. Acu n l'idée i d-iruḥen? Yerna même ay d-issiwel wabɛaḍ, d anda akka telliḍ, ur s-qqareɣ ara aql-i deg uxxam. Jamais. Din ad xedmeɣ akk ccek, ad s-iniɣ bla Rebbi, ad yeẓra belli sɛiɣ iṣurdiyen. Même i yi-d-issawel. Xas issawel-iyi-d kul sa. Xas issawel-iyi-d kul ass. Uɣaleɣ psychique. Psychique. 270 melyun. Din Rebbi Muḥemmed. Nekkini, bac ad d-aɣeɣ takeṛṛust ur tt-ttaɣeɣ ara, puisque le but-inu c'est de fuir tamurt-inu, ad ruḥeɣ ar dagi, le passeport kksen-iyi-t, ilaq ad wteɣ amek ara t-id-récupériɣ. Le but-inu ad ruḥeɣ ad rejoindre ma famille, arraw-iw dagi, ilaq ad ruḥeɣ. Din Muḥemmed, amek ara xedmeɣ? Ahaw kan wa d-issefrun amek i xedmeɣ. Ah? Ṣerfeṭ, jamais. Paranoïaque, exactement. Ah, kan. Prêter à quelqu'un. Ad treḍleḍ, kečč ad treḍleḍ 270 melyun i uqbayli. Ḍara yečča-k Fox, yečča-k Bubi, yečča-k Biccuḥ, yečča-k ucakal. Treḍleḍ i uqbayli 270 melyun. Awa, qaḥq akk ad ten-tbeddel ɣer l'euro neɣ acu. Bac ad tbeddel ɣer l'euro, ilaq, ẓer amek i ttbeddileɣ. Ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Ayen ad, c'est-à-dire am akken d ameɣbun meskin. Ah, ttceggiɛen-iyi-d la paye, ttruḥuɣ ttbeddileɣ-d ciṭuḥ. Ad k-fiqen. Awa, jamais. Awa. Ad wen-d-fkeɣ la solution. Eh ben, sɛiɣ la cocotte minute. Rriɣ-ten daxel ucekkar, la cocotte minute, ɣelqeɣ fell-as, ruḥeɣ-d ar ujardin, ɣziɣ, deg yiwen umkan akken i ɣziɣ, rriɣ-ten daxel. Umbeɛd, ttxemmimeɣ ɣef mmi-s ɛemmi-nni, mačči mmi-s ɛemmi, mmi-s ɛemti-nni, yezga ar ṭṭaq, yettwali-yi-d. Alors, nniɣ-as, c'est sûr, din Rebbi-ines yeẓra. Iwala-yi-d, nekk wwiɣ-d akk la cocotte-nni, ffreɣ-tt-id akk, xeṭṭreɣ akk, xedmeɣ akk akkagi, aḥeqq Rebbi, ma ad d-mmektiɣ, ad tikwal ad s-qqareɣ, ad tt-iqqin Rebbi, amek i nettɛici di tmurt. Ẓriɣ nekkni ulac ẓẓerb uɣanim, ayen, mazal, ulac, xas ad bɣuɣ ad bnuɣ, dayen, c'est trop tard, c'est bon. Lḥebs, ssiɛqa, lxuf, wissen ma d-uɣalen neɣ xaṭi. Rriɣ-ten daxel la cocotte minute, ruḥeɣ-d wwiɣ-d aqabac, ɣziɣ yiwen uxemmuǧ akkenni, ctaleɣ-d akk point de repère bac ur ttɛerraqeɣ ara, xaṭer ajardin quand même meqqer. Rriɣ-ten daxel, meḍleɣ-ten akk-nni, uɣaleɣ, ddin n Rebbi Muḥemmed, xeẓreɣ akkagi, sṭuṭceɣ i ẓẓerf akka, walaɣ ddin n Rebbi deg yemma-s-nni, mmi-s ɛemti-nni ar ṭṭaq. Yerna yenna-yi-d axir. Nniɣ-as mmi-s n leḥram yeẓra. Iwala-yi-d imi d-wwiɣ la cocotte-nni, meḍleɣ-tt di lqaɛa. Tan din, nɛeddi n Rebbi, inek amek ara k-xedmeɣ tura kečč. Ččiɣ times. Ciṭuḥ akka yewweḍ-d mmi-s ɛemmi diɣen. Isawel-iyi-d, yufa-yi-d aqabac, yettxezzir ar din, inek acu ka txeddmeḍ? Aql-i neqqceɣ, ad ttneqqaceɣ akal-agi, ad ẓẓuɣ ciṭuḥ leḥbaq. Xaṭer yella ṛṛubini dinna, nniɣ-as ad ẓẓuɣ ciṭuḥ leḥbaq. Yenna-k tuɣeḍ leḥbaq, la, nniɣ-as waqila msefhamen. Mmi-s ɛemmi-agi akked mmi-s ɛemti msefhamen ɣef 270 melyun-agi. Ẓriɣ d psychique. Uɣaleɣ ad d-in Rebbi, qqimeɣ armi d 12 n deg yiḍ, ruḥeɣ ɣziɣ waḥed tlata ixemǧan. Tlata ixemǧan i ɣziɣ. Ɣziɣ yiwen waḥed 2 mètres, ɣziɣ waḥed 3 mètres, bac akkenni ma faqen, ad d-afen akk akal-nni yeqleb akk, ur ttafen ara. Mi la cocotte ǧǧiɣ-tt dinna. Azekka-nni kkreɣ-d nniɣ-as, allez, bla Rebbi, awer d-rraqen uc akk, ma bɣan ad ten-awin, ad ten-awin. Ruḥeɣ ar Iɛeẓẓugen. Ruḥeɣ ar Iɛeẓẓugen, ččureɣ-d takeṛṛust, lbirra, ssiɛqa, winnat. Rnu-yas din akk ciṭuḥ n leḥbab, akk, ssew, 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 ssew. Wwḍeɣ-d lǧiha n 9 n deg yiḍ. Ggareɣ takeṛṛust, kecmeɣ. Ilaq ad ẓreɣ ma llan iṣurdiyen-nni neɣ ala. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, c'est une vérité. Ruḥeɣ, wwiɣ-d aqabac-nni. Tellement aqerru yexreb dayen. Ah, oui, buqeɣ-tt-id. Am i qqareɣ, mačči weɣyul seg. I tyuzaḍ seg, parce que sɛiɣ tiyuzaḍ. Sɛiɣ iqjan. Ruḥeɣ, wwiɣ-d aqabac, ddin n Rebbi, Muḥemmed, twalaḍ kan tikwal lxuf-agi, ccek-agi anda yettruḥ. Ruḥeɣ ar uxemmuǧ-nni wis sin, mačči ar umezwaru-nni, anda ǧǧiɣ la cocotte-nni. Wwteɣ ziɣ, ulac iṣurdiyen. Aya ddin n Rebbi. Ssekra-nni tekkes-iyi. Ssekra-nni tekkes-iyi. Ttxemmimeɣ, nniɣ-as ad ruḥeɣ ar mmi-s ɛemmi-agi, ad s-iniɣ, ẓriḍ, ad d-ɣlin iṣurdiyen-iw tura, neɣ ad k-nɣeɣ, neɣ ad awiɣ leɛmer-ik. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, ar akkagi. Nniɣ-as, bla Rebbi, ddmeɣ-d même taqabact, xaṭer nekkini taqabact tezga ar ɣur-i. Tebɛeɣ même yiwen gma, niqal ad t-nɣeɣ s tqabact. Akkagi giɣ, a xuya, ttnirbiɣ, ṭixxert-iyi, ur ttnirbiɣ ara. Ǧǧet-iyi tranquille. Ruḥeɣ ar ẓẓerb-nni, ttɛassaɣ, mais tafat, ad waliɣ ma ceɛlen tafat. Walaɣ ceɛlen tafat. Nniɣ-as amek, lweḥda n deg yiḍ mazal ceɛlen tafat. C'est sûr d iṣurdiyen i ḥettben. Ruḥeɣ ar ṭṭaq, mmi-s ɛemti-nni, aṭiliɣ, ulac acu walaɣ. Cwi kan sliɣ, ṣerɛen. Parce que mmi-s ɛemti-nni sɛan agaraj mécanique dinna, donc d ixeddamen, gganen akk din, tout ça. Nniɣ-as, awa, ferqen-ten, wten-tt à bloc, wwin-d, nniɣ-as, terwi. Ččiɣ times. Voilà, xemmeɣ, xemmeɣ, dayen, lweḥda, zzuǧ, wteɣ-tt d iḍes. Ṭṭseɣ azekka-nni ṣṣbeḥ, kkreɣ. Kkreɣ-d normal, ssardeɣ a sidi. Mmektaɣ-d iṣurdiyen-nni, yeffeɣ-iyi leɛqel, ah ya ddin n Rebbi. Rriɣ la cafetière ad tesseww lqahwa, wala ar tt-ttuɣ akk. Armi sliɣ kan i lgaz, tcc, tekfa teqraɛt-nni, ur tewwi ara lqahwa, a ddin n Rebbi. Teẓriḍ lqahwa ma ad akken tessexsay lgaz s teqraɛt. Uɣaleɣ sraḥeɣ lgaz akken ẓedmeɣ, nniɣ-as a ddin n Rebbi, ad iruḥ, ad iruḥ, ad truḥ, ad ruḥent snat texxamin-agi, ɣelqeɣ ddin n baba-s. Wala xemmeɣ, cafetière-nni terɣa akk, lqahwa-nni tenɣel akk, ulac akk wacu ara tesweɣ akk. Nniɣ-as maɛlic. Uɣaleɣ-d, xeẓreɣ, walaɣ, nniɣ-as iḥreq ddin n Rebbi, nekk a Ḥmed Aberkan. Bla Rebbi ma d argaz keččini. Amek? La cocotte teǧǧiḍ-tt dihin, kečč ad teqqazeḍ dagi. Ruḥeɣ wwiɣ-d aqabac, nniɣ-as rǧu tura. Nniɣ-as tura, ar zdat 30, ar deffir 40, ma d afrux ad afgeɣ, ma d tamellalt ad rẓeɣ. Ṭṭfeɣ aqabac-nni kan wteɣ. Ṭren! Yuɣal-d. Tella la cocotte-nni. Mi diɣen takit après diɣ xemmeɣ ccek. Nniɣ-as c'est sûr. Rran-iyi-tt-id, imi d-walan ṭṭseɣ, rran-d la cocotte-nni ar dinna. Wwin iṣurdiyen-nni, rran-d la cocotte. Akken ufiɣ-d la cocotte-nni, mais ccek, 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 d mmi-s n leḥram. Ccek-agi ẓriɣ, ḥaca, c'est un Kabyle wagi. C'est un vrai Kabyle, ccek-agi. D aqbayli aḥurri, ha? Ẓriɣ, c'est un salaud, ccek. Ẓriɣ ccek, isem-is ccek, le doute. S trumit, le doute. Alors, fkan-aɣ-t-id i nekkni. Niqal yezdeɣ dagi Fransa, fkan-aɣ-t-id i nekkni. Isem-is ccek, i s-neqqar nekkni. Ya ddin Rebbi, mmi-s n leḥram. Akken i wteɣ, ufiɣ-d la cocotte-nni, acu d-iruḥen l'idée? Nniɣ-as arraw n leḥram, ẓriɣ d mmi-s ɛemmi, netta d mmi-s ɛemti-agi msefhamen. Kksen iṣurdiyen, rran-iyi-d la cocotte-nni, c'est sûr ad ttaḍsan. Le problème, c'est que serseɣ aqabac-nni, ruḥeɣ ɣer ṭṭaq, mmi-s ɛemti-nni walaɣ-t din. Walaɣ-t yeqqim akkagi, yerna yenna-yi-d axir. Yerna yettaḍsa. Putain de merde. Nniɣ-as c'est sûr, yewwi-ten. Awa, ma d arraw n leḥram, ad yerr iman-is akk ulac akk. Ah, sûr, yewwi ddin Rebbi iṣurdiyen. Umbeɛd syenna, nniɣ-as bon, allez, ad ttxezzireɣ melmi ara iruḥ, xaṭer zemreɣ ad ddmeɣ la cocotte-nni. Ay d-awal i ddmeɣ-d la cocotte deg ujardin. Sini, soit Ḥmed yedderwec, soit iruḥ deg-sent, acu yexdem s la cocotte deg ujardin? Cocotte minute, sewwayen-as leǧwaz di tkuzint, deg ujardin. Anda ddawaren tyuzaḍ, anda ddawaren iqjan. Sini iruḥ deg-sent wagi. Ad ttxemmimeɣ, ad ttɛassaɣ melmi ara iruḥ, melmi s-d-iniɣ Rebbi, tura wayen, zgar ṭṭaq. Yerna yewɛa direct ar ɣur-i. Ah oui, ma ḥerkeɣ, ma becceɣ iwala-yi-d. Ma xedmeɣ akka iwala-yi-d. Amek ara xedmeɣ? Nekk sɛiɣ amundul. Atan dagi. Sɛiɣ amundul. Ruḥeɣ wwiɣ-t-id seg Mbireɣ zeɛma, serseɣ-t akka, kkseɣ-d la cocotte-nni, kecmeɣ s axxam. Ffreɣ-tt, ur d-yettwali ara. S ad twaliḍ iẓẓan. S ad twaliḍ. A bla Rebbi ma twalaḍ. Ad kecmeɣ. Wwḍeɣ s axxam, fetḥeɣ la cocotte-nni, ṭaf, xedmeɣ-as, ufiɣ asaci-nni, nniɣ-as arraw n leḥram d iǧarnanen i d-xedmen daxel. Ccek, mmi-s n leḥram, ccek, d aqbayli ccek, teẓriḍ, c'est un Kabyle. Ccek-nni d aqbayli. Nniɣ-as bla Rebbi ma d iṣurdiyen i yellan daxel-agi. Nniɣ-as awa, mačči akkagi i ǧǧiɣ acekkar-nni. Ẓriɣ, uɣaleɣ, ddmeɣ-d akkagi ttergigiɣ, nniɣ-as tura, lukan ad ḍilleɣ ad afeɣ d aǧarnan i yi-d-xedmen. Parce que zemren ad k-tt-xedmen. D iqbayliyen. Wallah ad ak-tt-xedmen. Imagine-toi, 270 millions, ad d-awin iǧarnan Lmuǧahed, Lhadef, i d-rren daxel. Cidden. Ad txedmeḍ akka, ad tafeḍ ǧarnan Lhadef. Ya ddin Rebbi Muḥemmed. Nniɣ-as ay amek ara xedmeɣ. Uɣaleɣ ddmeɣ-d acekkar-nni, kecmeɣ ɣer texxamt. Uf, nniɣ-as rju tura, s leɛqel kan, a sidi, ulac bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ulac lḥemdullah ṛebbi lɛalamin, ur ttkin ara akk wigi. Ccek, ccek i yellan. Ṭaf, xedmeɣ usaci-nni akken, ṭaf, armi walaɣ les billets-nni 200 000, les billets-nni 100 000. Uf, oh ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, nniɣ-as iḥareq ddin n baba-twen, tcewwlem-iyi, ad tcewwlem. Tanemmirt-nwen, aɛuddu aḥunnu fell-awen. Wagi juste d taqsiṭ ɣef ccek. Ccek di tmurt taqbaylit yeqwa mliḥ mliḥ. Ccek-agi nxeddem-it i tlawin-nneɣ, nxeddem-it i yiṣurdiyen-nneɣ. Anwa ur yeǧǧan ṣṣerf di lǧib-is, iṣerref-it, ur iɛeggeḍ ara ɣef warraw-is, ad s-yini, anwa akka i yeddmen ṣṣerf di lǧib-iw? Neɣ ad iɛeggeḍ ɣef tmeṭṭut-is, tukreḍ-iyi iṣurdiyen, neɣ ad tt-id-yerr ɣef yemma-s. Ad s-yini, wellah ar d kemm i yeddmen 20 000 a yemma. A mmi, xzu cciṭan, amek i k-ddmeɣ 20 000? Ahat ruḥ ṭṭi. Netta iṣerref-itent, yeswa-tent d ccrab, neɣ ur yeẓri ara. Ccek-agi, mmi-s n lḥaram, tixret i ccek. Ad iwali tameṭṭut-is, tenna-yas axir i lǧar-is, awa, awa kemmini, neɣ keččini. Fiha inna wigi s-yennan axir, tenna-yas-d axir, teḍsa-yas, bien sûr, ad s-teḍsa, amek ad s-tini axir, ad s-tini axir akka, axir, ur ttxeṣṣu ara. Ad s-tini axir, s teḍsa, c'est normal. Awa, yella ccek. Ima tezɛef, axir, ad s-tini, ad iccuk da, ad s-tini, awa, yella wacu m-yexdem, ẓer, kemm izeɛfen akka fell-as, yella wacu m-yexdem. D ccek. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, j'espère nqeṣṣer-d ciṭuḥ. Bravo. Ar azekka. Donc, les vidéos-inu akk ad t-tafem di YouTube, Aberkan Ḥmed Officiel. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.